بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Mare moda ga kun Islam an kun dinga gani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ga no do sawaba gimundini, no bati wullaga, no alhalanun cirondi, no warja ga Lailatul Qadriya, no wullagaren cirondi, na ɲampo kara hurummaga. Kindangiyen palle mare mu. Wona ga bismillah. Lenki taratan kota ke. Nangi mu sunkason tampillen do ɲeru. Sine 1439 kabi. I be gani miladiya ŋa, juin kason 11, 2018 cine. Waga bismillah na sunkason taxu dingiranun kamma. Lenki taxu dingira 27ndi ɲano maxa. Kebe ga sefene minna mudun xibaren kamma. Komi be sugatu moxo be, Allah subhanahu wa ta'ala a di ni man kinoy, ke ŋa ni sunkason ŋa. No warjaxa ke bati xore a noxondi. Sume a do wurudun cikke. Ken biren ŋa walla ɲagana. A ganda o sumu kuraga. O sikku ku benu sallo gadi dabari, a do hisiru benu ga dabari, Allah gandira godangani. Ken biren ŋa sine tana, Allah ganna koyoy. Na sunkason gabe gaben kinoy, no warjaxa do Lailatul Qadri o gabendi. O gara duro to be dabari, wona Allah tiga kamma. Gara de wonta o benu ga dugu toy. Wona Allah ɲaga, Allah ɲampo maxa. Ken biren ŋa, o sutta ho ŋa di moxo be sunkason ke ŋa xo a di yokkun ko homa me. Sunkason dagante ɲa hay. Allah subhanahu wa ta'ala a hinne cabu dangani. A da minna mudun jakkande ŋa jabindo kamma, faren nenen kamma, sallallahu alaihi wasallam. Fare ɲando ɲamari tay. Allah fare sallallahu alaihi wasallam, a gano ɲamari ti kebe be, a kenni Allah subhanahu wa ta'ala imme a ɲamarindi hanne. Allah da koyi, annabi gana kebe be kinoyi, on tigi tay. A gano kaba kebe be, walla to bakay. Ken biren ŋa, kaso ke timmando ŋa, annabi sallallahu alaihi wasallam, a da minna mudu mbagandinden farlandi o kamma. A da minna mudu mbagandinde, a da ke ɲa farla ŋa silamin cu su kamma. An ga ni xirse ɲeyi ba, ma an ga ni lemine ɲeyi, i gondo yaxare, horen do komen cu su su. Ken biren ŋa, ken minna mudu wajabinte ɲeni be su kamma. Xa ganta gana lemme be ga noxo ɲera a ga ma sare, a ma wajabi ken kamma. Xa basinta tayi, a sarna na bagandi baka a dangani. Xo Uthman radiyallahu anhu a ga ɲa ɲana moxo be, na bagandi nuxunten batten lemme be ga noxondi. Ken biren ŋa seren na wajibi ɲanan kamma na ɲimme minna muden bagandi. Soro be no wala na ga hangara Allah jami, an ni ga gallen bagandi. Gella gana i menura ganta bagandini du dangani. Xa gana i menura ga bagandini du da, i men na bagandi ke ɲa siren. Yo i menu ga ma bagandi ga, i na ga hanga jabinte ŋa ken be. Wajibi ɲanan kamma, an na bagandi battende. Ken biren ŋa, a gana i ga sere be hoy me a ganta ma, har banen tamma ga ŋa i gana. Har a ɲige ho ke men tamma ga. Ken biren ŋa wajabinte duranta kamma, korin cabu dangani, korin dan kita miskini, xote ɲana har anta ken maxa. Iyo, soron ŋa na minna mudun, soron nan koyna minna mudun kini ken kamma ɲe. I gana minna mudun kini ŋa halle, an gara na ha ke kita, ken biren ŋa ni minna muden bagandi baka kutte ke di. Manin cigi hikma be ga sigi annabi sallallahu alaihi wasallam, a gara ke minna mude wajabindo kamma. Ani ken ni maniya, katta kuda salle ke kota gani ɲaxali kota ɲomaxa. Miskinu ku gana kati, i na ɲaxali da soron batten ŋa. I ni naxa han kita ken kota ŋa. I ni yiganden kita ken kota ŋa. I ntaxa dagana ɲagande dabari sella ŋa. Ken biren ŋa, a na ɲa sababu wa gadi, o Ibn Abbas radiyallahu anhuma di haba, Allah gana duŋe baka di haba maxa mo a ga da ko hibe ko nanti Allah fare sallallahu alaihi wasallam, a da minna mudu farlandi o kamma, katta kuda ŋani, a na ɲa senna goy suma nan dangani. An ga da battarandi ga mbenu ko nan toxo sumendi. Ma an ga da, aywa, junubunu benu dabar nan toxo sume ke di, a nan cume ke senoni baka ku ŋa. Ken biren ŋa, Ibn Abbas da ko nanti sere be nda minna mude ke kini. Ewa, kati salli xiron biccanya. Ken kama a minna mude lagante ɲi na. Xa sere be gana kini salli xiron palle a su, yani lonjuru gantay. A kama nda sadaxa bagandi tanni, xa ma minna mude bagandi. Minna mude ke bakka maniya, digamen ga gabo kebe kamma, nanti sine su digamen ga gabona kamma. Yaxo ku xoni duguta. O duguta geli 2014 ma 2015 ya gani, dasi ma 2015, a digamen ɲeme. Ken niya, minna mude bakka xalisi ɲe ma bakka, ewa, ille ɲe. Ke yani ma bakka naxa haɲe, i gande ɲe. A digamen gabo ken cini, sine sa gabo no xa 2015 xalle, a xoto moxo siri. Ken cabuda, ken cini hallen, ken nta a terenkandini keta quoi. Nta ho, o ga, o kebe gani sawaba nga wara bangandi soronda ngana ɲeme. Ken ni kanga, i be sahanten gani, an na minna mude bagandini, i gande ɲe. Yani, a ɲa ille ɲe, keta maro ɲa gani, a ga bine kebe mbi a baka ke ɲe, a minna mude, ken ta baka xalisiya. Hara gana i soro yugonu gada, ay sey nanti, ewa, soxe ŋano ŋani. Soxe kebe mbe valeur ganta ken coxe. Soxe n xa valeur la na rono i kam moxo Alla digamen karan. Valeur la na rono soxe ŋa kam moxo faren digamen karan ŋa, sallallahu alaihi wasallam. Digame be banganten xani. A da koy Alla mbatten noxondi. Allah subhanahu wa ta'ala do ɲamari te wona miskinu ɲigandi noxu gabe. I ga tona yiganden kini a kafara ɲa yiganden ŋa Qur'ana noxondi no kunu benu kunga boni. Man no ganta xalisi digame kono no ŋani. Sere be gana kuna an koso gana kitanga yigandi ne ɲa dabari. Ha? Ma kummenu tananu a benu Alla gadi bangando dangani. Kul yigandi ndeke o ga ma kunyi la xalisi ŋa moxo. Manni faren digame ngari sallallahu alaihi wasallam. A ga to dangani. Ona ewa minna mudu bagandi yigande ɲi. An cagi amat kuru yimmena hatan panco dangani gadi. Na koy nanti, kuma gari Ibn Umar hadise ni mo walla gana duge bakka di hawa maxa. Alla fare sallallahu alaihi wasallam a da minna mudu farlandi sunka sungana timme o maxa mude geli tamare makenga he sha'ire. Ati kum mbira do ni sha'ire ɲe ken pakatin. Na hatan panco daga bira do ngani kebe mbe kada bagandi kenyedi. Ken bire nga o gana isay nanti ona aywa, soxen karbantallondi a tiyawa, tuwano da me soxadi. Tuwano da me soxi, mona lasili ke utum, isi ke soxiyen, soxiyen cuwani serenga gilli dai. O gana tona kenya, Alla tandina ke me dabar. Seren maxa ise nanti, nga kebe kamma tanni, na mundu, ngana katina digame go kita tanni. Ko igatin tatabbu rukhasul ulama. Yani tuwano ngara, an gana digame go kita ta hibe da ɲonge kelu ngara gana me anna sin sin nan maliti kenga. La, la, la. Alla faran kallen mundu sallallahu alaihi wasallam. Ti ti Alla kallenga azza wa jal. Ken birenga Alla faren do ɲama ti kebe mbey na hanyen. To igande ɲankoni. Ikun ka hakatinga gadi. Xalisi ɲi no ŋani. Gello ran nke xalisi dere ga heti, kanŋe ɲi no, o ran nke xalisi lasirinni, kanŋe xalisi xulle ken ɲi maxa. Ay gwadi me kun kanŋe geri xalisi xulle nan paso ko xallen. Miskinu ɲi hatajina, i gadi goy sasa, i hatajina, i moxo be. O gatini, i gonu gatini wa, a na hannan paso i dangani. To, ba na hannan paso i da, ken xa ganya hakatin be man, ken ɲi nda ɲi xalisi ɲi kun kiyendi yo. Xalisi ɲi, ke xalisi gantano, kanŋe ŋano ŋani. Ken ɲa ɲi, ken ciki o ku xalisi ke sigira ɲi. Manni Alla gama ken farlandi, annabi nenen kamma. Sallallahu alaihi wasallam. Ken birenga, Alla mbi gara kebe kino goron tigi tike. Kan coxe lin soxe be, antatini Alla tike, antatini annabi tike, iti Abu Hanifa ti. Abu Hanifa me be gani, nta digame ke koni, koni moxondi. Nta digame ke koni, koni moxondi. Na ɲa ko Abu Hanifa ken paga ɲa baga ni xalisi ɲe tanni, ma ken gara soro ɲa mal ti xalisi ɲe kundunga ta. O nta mundo junuga gilono, ngara ko moxo be o ku duguta key. Voilà. Minna mude mbakka igande ɲi. A ga na ga hampa kangani kembe a bakka kenyi. Anta bakka xalisiya. Inati Abu Hanifa ti, inati ewa, to Umar ibn Abdul Aziz ti. Ya xuti Alla fare ɲanti sallallahu alaihi wasallam. Alla fare ɲanti. I ga tawilat ni be nurut newa maslaha ni ke, maslaha ngana yi, ewa miskinu ndangana di. Est-ce que o ku dungi maslaha ke bangara ko, o ma dungi maslaha ke mehdi tonwa? Non. Mani ni ngati tongu heti, ke digame suna kati tungaran ko ɲi, si kati France gadi. I be gana ngo ku terinkana nan kaso. Mani haji be go maxa keni nanti tirninde su. A ga kubenu karanga France karani, maga Amérique karani, on tora kalona di. I tuwano ɲalla na ken jabini nan koto, i yana tu. Bari n da kitaaben xaranŋa baane ti tuwaaxu wa. An ga bira ke be, an na ɲa ŋa ken tu. Xa ke minna mude xibaare, a da baga o n ci hadi. Domaniya, o ma jo sene xadi kundu. Alhamdulillah, Alla ga da neema be kini o ku sittin xibaaru wa. Ken da ɲi sitti ke ma dura ŋa bona dangi haqqen di kundu xa. O ga ɲi sitti be kamma, radio dambe kafo. A seren gaben ni, a hadaman gaben ni. Sasa gaben ni, ken paxati da ɲi sehen kurazi ŋa soro ŋa dinanta sasay. A sun cehe. O da laba ken noxon di, nanti janka i ga maslaha ke be kono. Maslaha ke, i dan ke maslaha. Amaru daga do mi jikillenŋa. Maslaha ke mena, i gande ke me a di France ko ku menda. Nta noxu tana kono parce que radio dambe fankana France ya. Maslaha ke na i gande ke me a di dinanta xalfinŋa. I goti, an ga na jate laga, tangana 5 euros kini, sere yugo, hayan xana wure, an daga go sere geti, amana go bohu gana mi. Mais sikka ti Alla ga da, ewa, haxati ke be mberi ti ken paxati ŋa, 2015 ke noxon di, ke jinkille ŋuɲi, non pugu. A tan na ɲi soro mani me a kompe ndi sere baane a ni gollana ŋa, hohon ti maxa. Ken biren ŋa, ken maro ga na kini kun ŋa. Hoho ma toxo a da salle ke kota, a na maxo mison xobo ga he. I suwana i gana. Yala ke jama soro ma 10 ɲige, ma soro 8 ɲige, ma soro ɲeri. Kun na laga hiya ba ma sere baane, an do Alla maslaha na kanti. Ken biren ŋa maslaha ke me o ma duŋe ken. A ga ti ke be ni maslaha ke ya na, ti maslaha ni xalsi ken kini de. A ga o ma duŋe a ga maslaha ke me, a ga illa ha ni xati. Ay. He mbe ga ni ti maqasidu sharia, sharia n xere xere muradu ŋa ni ke be mbe, ke ni miskine ke ɲaxali ay. I gande ke ya na ɲaxali, a na miskin baane ɲaxali, a na kompe mo ma miskine ɲaxali, kan nan paso. Ken biren ŋa ko i ga da ko bo, ma ɲa munde na lo ke hatan pance sir, parce que o dugu tay, a bange ga, Alla da ɲa xadi, tuwaaxun bange baane ti bera ɲimme sasa bange, parce que na wutu 2015, 16, 17 wa 18 ya sasa. A radio dambe, a radio sittin kaho baane heti, Alla n kaho ɲeni, diinan kaho ɲeni, diinan demandano ɲeni, faren cunna ŋalindano ɲeni, parce que sunna ɲa ga kara halle a i da ŋalindi. Sine su, minna mude mbakka maro ŋa, hada manda habna, janka ke ɲa ne i dangani, soro ŋa da ko nanti ke be mbeni xotoye ŋa, yani, o ga na tona, xalsi ille ke maro ke bagandi a xoto kamma, janka xalsi bagandi ke me a ni xotoye ŋa soro kamma, haga da mashaqqa ɲawtu. O saxa i nanti, Alla faren xalle an ga na wara ntanga tini sere tana xalle, an xalle ke a ɲa na xotoye ŋa, an ga da sikka ke be noye ŋa, ke ɲa ni xotoye ŋa, a ga xalsi bagandi ke a ni xotoye ŋa. Noye mpo kamma, preuve, dura su tirindi. Ma ke ŋa nan giran daga didro fayi ŋa alhamsan ko tanga ɲi no ke be gano ŋani. A su ni minna muden bagandi maro ŋa. Miskinu ŋa i be ga miskini be to a baren canki de. Zan nan toxonu na sahe. Maro ke ga na bugu hari tancege maro mboto an da bugu a kontono. Miskinu ŋa, kontono miskinu ŋa. Alla fare sallallahu alaihi wasallam a ga da ke be ko da ke ɲi ni haqiqa ŋa goron tigi tay. O maxa yi se hadamaren misire su ga di. Tuwana ŋa na ŋa kame tuwana di. An na hamu nanti, a hay ti nan tandi game ke suwara gen. Abadan. Ke hiti nanti ku benu ga tini minna mudu na bo xalsi ŋa xoy tuwano a hay ti la, a ra ɲini yo xarawundi tampille sine lenki halle. Mais xa a wajabinten to ku xa kamma nanti ku ŋa na hoho ko kun tigi ti ke ɲi no. Annabi sallallahu alaihi wasallam a ga da ke be ko tigi ti ke ɲi. Fami moxo siren xa kamma, a hay ti nanti nasu ke xotten baane ha. A fami moxo siren kamma. I ga xilli ti usulun kara do, maqasidun kara do, qawaidun kara be su yi de. Ken kara imme kamma. Non, serranto obligé ne nanti on tigi ti hoyi, ke be mbi an ke ŋa da hamu kundu ɲi, ti bari manda an xaranŋunte ɲeni ma killa ti wala findana ɲaŋa. La, non, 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 a ra nta ɲaana. A ra nta ɲaana. A ɲaana dalili ɲa kamma. Ken biran ke ti nanti, o na tuwana ra katu. Xa tuwana su ga da an xenne ya. Ken biren ŋa, ti me na Allah subhanahu wa ta'ala baane dangani. O ma ti haxati tana ka lenki kota ŋa. A ga da maslaha nu ku do mashaqqa nu ku be nu su ko a su suna contraire ni. A suna contraire ni. Na hoye mbakka ke be mbey. Sika différence ko xere xere xanne maxa. A bakka naxa haɲe, ke ŋa ni yigande ŋa, xalci heti. Xalci heti. O ga na me soxi, Alla to ga na me soxi, o n caage kati Qur'ana, o n caage kati fare hadise ŋa. O n caage kati hadise ko ni hay. O ni laba moxo siri. O maxa daga ti Abu Hanifa ti, Umar bin Abdul Aziz ti. Kuni tuwano ɲi ke dina ɲimman ko ɲi digamun no o yimme ɲi di. Mais o ni do ko digamen xencene, o ni do faren digamen ɲa xencene, sallallahu alaihi wasallam. Soxe su yeti nanti ŋa na soxe ŋa tatawa. I ti soxe ŋa ke xalasi ŋa ke din cago ke wutu, non? Ke lanta ɲaana. Gella ŋa na ɲa maxa ise nan tanga soron ŋo bilje nan tondu ŋa. Maxa du toro, non, non, maxa du toro. A ra nta ise, Alla nta yimme, Alla nta. Alla nta yi. Alla nto dungandini. O na sittindi ga me ɲogona har taxu me kamma Alla nta yi. Maxa du toro. Alla ga no do sawaba gemde. Allah subhanahu wa ta'ala da batiyu ŋa jabin do kamma. Sunkaso ke ni o diina ɲe. Minna mudi bagande ke be ga ni o diina ɲe ni. A da ɲa diina kitta gumancey guwayi. A bangante ŋa sella ŋa, i be su ga soro ŋa lidi minna mudu ŋa dagana. I be su ga soro ŋa lidi minna mudu ŋa dagana. Ya miskinu, ya kini miskinu. Na bangandi ko diinan shayira kutunga moxo bo gi bangandi. Diinan tagumancu ŋa moxo bi banganto ŋa sella ŋa. An ke a ra xalisi ke a wutu na, o tere kita. Na ken da ken diina bangandi do minne. Ken tagumance bange do minne. A ɲa na da sadaxa, i ta na baraje ken kita. Mais maxa ti kan na minna mude ken bagandi ti ken ŋa. Alla ga no do sawaba gemdi. O nta digamu ku na ɲini xotto yella ridi. Mana ke tinen to na sere loxo. Xa mana ndi xoro ɲe seye on ceti. Ewa, haqiqa ŋa. Awre nanti kubenu ga seni, a seni ti gare. Mais i ta, kubenu ga tini xalisi taxandin to ŋa ka taxandin raga be. Yogonu xallunni, i diro xoton tonni, o i diro xoton tu ganni. Ken bire ŋa, na diinan pamundi soro ŋa nta, fo muradundi ke. Ho xa muradunni, n ga ti ke be, fo ku na maxa girindi ga mi ke a kamma, n ga di dalile mundunu no, kusuna lita. La, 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 o ku dan tarno ken. An ga na ɲa kame tuwanay, ko tallini, a way. Ke ɲi me nan to valeur manga, ni n ga ra ke ko de xa ke ani sawaba ŋa. Xa ken ta gilliya. Ay, o ku do siran tarro ken. Xumbane ŋa na ŋari nanti, minna mude ke, c'est vrai ke ani, a sa ya, Alla fare ɲi me baɲe ŋa, hadise ŋa no ŋa na sa ante ŋa ni, nanti wona, aywa, minna mude mbagandi xalisi ŋa. Ŋa ra gana. Problème sunta di. Ma qawaidun kara do, maqasidun kara do, usulun kara gana sabatindi nanti, haqiqa o ga bera ke be, an ga tu. Hinu hilli, n ga ra ko moxo be tahana ke nan to kunto digame lono, Europe digame nan gaba, nan, nati France digame nan gaba do, nan to ntanon tuwa. Gella n ga na qawaid ke laba moxo su, ma n ga ra usul ke laba mo kitabu ku xadi moxo su. A do bera ke ga laba de. An ke ŋa ɲa ŋari hamu nanti xote ke be na di de, xote ke ani contraire ŋa xalisi ke me hay xote ŋa soro ɲonkin kamma, an dan ke a ga ti mashaqqa ŋa soro ɲonkin kamma. Wona kunya laba. Alla ga no do sawaba gemdini. O ma ga digame ke me ngiro kundu. Ala kulli hal, o ra wa dangini yere kundu keta. Annabi sallallahu alaihi wasallam, a do ɲamar na to na bagandi yigande ɲeyi, pour na bagandi yigande ŋa mude ti annabi mude ŋa sallallahu alaihi wasallam. Cheikh Musa da hatan pancen kini nanti maro ŋa a gemme 3 kilo ay. Parce que an ga na jate laga, o ga na ya tamare ɲi, nda ti na ken kilo pesé, a do, ewa, toxo, a do shayiren kilo, ma do maron kilo, ma do yillen kilo, hora xoto no dinan taxoy. I ga na ke be ko duro xoton ton cabu dangani, a xote xa heti, minna muri ke a toro maxa, an ga na pesé, a ga na gem haqe ke be mbi maron ŋa, bane ga na gem ke be mbi. An na ken kilo pa, an na soron to a xula, i da ko en ti 3 kilo, an bogu ken ŋa. Ken bire ŋa, a waxatin ni kan ŋa minna muden pakatin po siren ni, an na bagandi katti salli xiron bicca ke na toxo lonjuru gantaŋa. Wala. Na bagandi katti salli xiron bicca ke ɲa. Yani, na wutu salle fajirin calle ɲingiye ŋa, fajirin cuguba ŋa katti sallen bicca, salli xiron bicca ɲa, ke ɲa na ho siri siren ŋa. Yo xa basi nta ta an na bagandi, wa sallen kare ti bito hilliya, an na bagandi bito hilliya toxo sallen ma kiɲe. Wa ken xawa gemme, a sabatinten ŋa sunnandi. Alla ga no su ko manten do sawaba gemundi. An ke ga na minna muden bagandi, an ga da kini miskinen ŋa, a ɲeme, o do salli xiro naxa. Ma ken ga an ga miskinen kita, an ga da sere kita, an ga da kini sere ke be ga kiɲe ni miskinen ŋa, an ke ɲan xalli ken ŋa. A ga na ya ma katna kini a lew ma salli xiro ga dangi lonjuru ɲagani, ken ke Allah subhanahu wa ta'ala, a do an tor ganati, lonjuru, a lonjuru ŋa sere su kamma, ken ke biti basiya. Xa lonjuru gantaŋan na moxo su ɲa kiɲa, bito hilli kane, to salle ma kiɲe, basi nta tay. Xa salli xiron ke na maxa ɲa lew na to xa ma kiɲandi. An ga na an da lonjuru ɲa garan kaba, Alla ni yampana ɲa, walla ɲa gara Alla ga ɲa pos ko manten maxa. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.